Video kali ini saya akan berbagi informasi tentang obat ayam petelur ngorok itu pakai apa sih? Yang manjur, yang top, yang cepat sembuhnya, cepat reaksinya. Dan bagi sahabatku yang baru datang di sini, jangan lupa share ke sahabat yang lain dan subscribe-nya juga. Saya mulai ya. Masalah obat ayam petelur ngorok, kita lihat dulu daripada penyebabnya. Setelah tahu penyebabnya, baru pengobatannya. Karena kalau diobati terus, tapi permasalahan utamanya atau penyebabnya nggak kita atasi, ya bakal bolak-balik. Bener nggak? Nah, penyebabnya apa kalau gitu? Ayam petelur ngorok. Yang pertama, amoniak tinggi. Amoniak tinggi, ayam merasa nggak nyaman, pernafasannya bermasalah, ngorok jadinya. Cara ngeceknya simple sekali. Kita diam di kandang kita 10 menit, 15 menit, 20 menit. Kalau kita merasa nyaman, berarti ayam juga merasa tenang. Kalau sudah nggak nyaman, apalagi ayam nggak bisa bicara, ayam nggak bisa gerak, nggak bisa keliling. Ya kita yang harus peka, maka kotorannya harus dibuang. Buang terus, dibuang secara teratur. Kalau memang nggak mau, ya bagaimana caranya sahabatku semua, kotoran ayamnya kering. Ya, masalah kotoran ayam kering nanti di video selanjutnya. Kalau di sini sudah ada, ya. Kalau di sini sudah muncul, akan saya sampaikan bagaimana caranya agar kotoran ayam kering. Yang kedua, masalah sirkulasi udara. Ini pergantian antara oksigen dengan amoniak di kandang tadi. Karena tiap kotoran pasti mengeluarkan bau. Tidak ada kotoran yang tidak bau. Sirkulasinya bagaimana? Lancar enggak? Bagus enggak? Kalau bisa, wah, los. Kalau kurang, tambahkan kipas angin. Maka nggak akan ada, atau mungkin ada, tapi sedikit ada resiko ayam ngorok. Sirkulasi udaranya lancar, top. Makanya kebanyakan peternak besar itu banyak yang pakai blower, pakai kipas angin. Ya karena tadi sirkulasinya udaranya dibuat bagus. Masuk nggak sekarang? Ayam petelur ngorok, penyebabnya yang ketiga adalah ada di masalah vaksinasi. Karena ada kan seperti kayak NDIP ngorok, penyebabnya itu coba divaksin ayamnya sebelum parah. Sekarang obatnya apa? Kalau sahabatku semua sudah pencegahannya sudah, pengobatannya kalau saat ngorok, yang pertama adalah dengan cara diberikan obat-obatan yang untuk pernafasan. Contoh produknya seperti Neomeditril. Bukan yang injeksi ya, tapi yang cair. Lewatnya lewat air. Kalau memang mau capek-capek dikit lah, ayam yang ngorok dikeluarkan, langsung disepet mulutnya satu-satu. Satu. Cepat nanti. Apakah nggak overdosis? Enggak. Saya mengalami seperti itu, enggak. Cuman ya jangan banyak-banyak juga, 1 mili habis ayamnya. Ngoroknya aman, bobot badannya yang turun, ya pusing lagi. Standar ya, kira-kira berapa gitu. Kemudian kalau memang ngorok dicampur sama kotorannya, misalkan warnanya hijau, warnanya putih, suntik pakai Medoxy LA, lebih aman. Bisa pakai Limoxin LA, bisa pakai Lincospect LA, itu bisa, sahabatku. Nah, kemudian yang selanjutnya adalah jangan lupa kandangnya disemprot. Penyebaran penyakitnya itu cepat. 1 ekor bisa nyebar 1 kandang. Itu dulu ya.
masalah obat ayam petelur ngorok? Kalau ada pertanyaan, tulis di kolom komentar ya.